Praise the Lord. Sobke bi Jisu Krista la nam pra salam, morom aro shanti janai ase. Ami Pastor Sanjay Kumar De, Hope of Life Ministry pra apni khan sobke bi aro ekbar Sunday devotion audio message te welcome kuri ase. Ahibi, aji bi Isor la kotha na dia agete chutu prarthana ekta kurina shuru kuribole mon ase. Sob manu bi suku bon kuribo, matha niche kuribo, prarthana ekta kuribo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Sorgo thaka Baba Isor Prabhu Jehovah, aro ekbar apni agete apni bacha Jisu Krista, apni pra morom kura, apni pra khushi pa, taila nam te ahi ase. Isor apni ke dhanyavad dina ahi ase. Aji aro ekbar etu notun din aro etu bhal homoi apni mola jivan te dishe. Isor mohan etiya apni la kotha hunibo, prarthana kuri ase, apni mola atma la kan, gyan, buddhi, suku khuli dibi. Ki hunibo, etu huni na bujibo parle aro buji kena mani chuli jabo parle apni mola jivan te ashish dibi koina prarthana kuri ase. Shuru pra loina last tak apni apna pavitra atma pra sohai kuribo koina Nazareth Jisu Krista apni pra morom kura bacha nam te etu sob prarthana mangi dia ase. Amen. Praise the Lord. Aji moi mola topic ania tu, "Prepare your way for him." Based on the scripture, book of Malachi chapter 3 verse 1. Etiya la season te, specially ami khan Christian world te, ami khan sob manu bi iman busy, sob manu bi alag alag preparation kuri ase, loi ase, aro ami khan sob manu bi bishi excited bi ase etu season te. Kot kot jale bi, ghor hoile bi, church hoile bi, iman sundor pra decoration kuri kena, sundor banai kena rakhi ase. Lights, alag alag ornaments khan di kena ami khan la ghor khan hoile bi, ami khan la church building khan bishi bhal pra decorate kuri ase. Specially rati te hoise koile tu bishi sundor dikhe. Iman bhal preparation, iman sundor decoration kuri ase. Hoile bi ekta question. Iman preparation khan kuria tu ki karne kuri ase? Aro kun karne kuri ase? Aro kile ami khan iman preparation kuri ase? Aro aji etu question tu ami apni khan sob ke bi hudi dibole mon. I want all of you to ask yourself, why all this preparation and for whom and for what? Because in every preparation, hard work involved. Ami khan ki ki preparation kurile bi mehnat tu bishi lage to, aro sob manu bi bishi mehnat kure eku preparation kuribole karne. Apni ekta small gathering hobi, nohole bi dangor gathering hobi, ghor te hoile bi, nohole bi church te hoile bi, ami khan sob manu bi ketia gathering kuribole ase, nohole kiba ekta program kuribole ase, ami khan bishi manu hard work kure preparation lobole karne, nohole preparation kuribole karne. Bishi planning khan kuribo lage, kunba marketing khan jabo lage, kunba etu saman kinibo lage, kunba etu banabo lage, etu ready kuribo lage, sob bi appropriate way te kuribole karne ami khan bishi manu bishi mehnat kure ekta preparation kuribole karne. To iman preparation kile kuri ase, kun karne kuri ase, aro ki karne kuri ase, etu bi ami khan jane na nai? Book of Malachi bi ami khan ke ekta deeper kind of preparation dikhabole try kuri ase, bujabole try kuri ase, ami khan etu ekbar sabo. As a Christian, ami khan kinika Christmas te Jisu aro ekbar ahibole enika la preparation kuri ase. Etu nishina prophet Malachi, tai ami khan ke aro spiritual preparation te he bishi focus kuribole ami khan ke encourage kuri ase. Ki nimite koile, prophet Malachi la time te Isor laga manu khan tu Isor pra upor pra hope tu hari jaisile. Taila upor pra biswas bi ekdom komti hoi jaise, shallow hoi jaisile. Ki nimite koile, Israelite khan tu bishi dukh pai thakishe. Dusra country te slavery hi te thakishe to. Isor jania manu khan he iman dukh, aro Isor najania manu khan he iman prosper kurina dikhi thakia pra tahan Isor la upor te faith bi hari kena thaki thakishe. Ki nimite koile, Israelite khan tu bishi lamba exile period te thakishe. Even the priest, Israel jati khan laga priest, Isor pra choose kuria manu khan bi, tai laga servant khan bi, ekdom alchi hoi kena, sincere bi nathaki kena, eku attention nadi kena, Isor ke worship kura tu bi ekdom careless thakishe. Hoile bi prophet Malachi tu tai etu bhal khobor tu loina aise. Kun manu itya bi Isor ke rukhi ase, Isor la upor te itya bi trust kuri ase, ekdin tu Isor tahan ke etu slavery pra, etu exile period pra tu deliver kuribo. Etu khan karne ekta good news prophet Malachi pra loina ahishe. Aro etu good news tu ki ase koile, Isor tu tai laga manu la age te tai appear kuribo, tai ahibo, tai tai la manu ke dikhibole dibo. Isor tai tai la manu logote ahibo, etu good news tu anishe. Etu karne apni khan notice kuribi de, Bible te Old Testament te the last book is Malachi. Malachi piche te ami khan New Testament tu shuru hoi jai. Kote ami khan Jesus the Messiah, the Savior la jonom, taila story tu ami khan tate pai. Etu karne ekbar Book of Malachi chapter 3 verse 1 tu ami ekbar puri dibo, etu bhal para hunibi. Yate koa ase, "I will send my messenger who will prepare the way before me. Then suddenly the Lord you are seeking will come to his temple. The messenger of the covenant whom you desire will come, says the Lord Almighty." Amen. Ketia Israelite khan ekdom hopeless hoina bohi thakisile, Isor la upor para tahan la biswas bi komjor, tahan la faith bi komjor hoina thakia time te, Isor prophet Malachi ke dina tala etu message to pathaise. Apni kuntu Isor ke bisari thakishe, seek kuri thakishe, tai to ahibo de tala temple te. Aro tai to Isor aro ami khan la majo te ekta covenant loi kena ahi ase. Ami khan kun ke desire kuri thakishe, tai to ahibo. Isor para etu kotha to pathaishe, tala prophet Malachi ke dina. Yate ekta point note kurila to ki ase koile, Jisu ketia first time etu prithibi te aishe, to tai as a savior to this world, etu hisab te aishe de. But now when Jesus will come for the second time, then he will come as a judge to this world. Etu janibi. Now suppose apni bhabibi apna ghor te guest ahibole ase, to apni kinika la preparation lobo? Ami khan normally sob manu bi ami khan laga best to diye to na. Ami khan laga guest khan ke happy kuribole, nohole tahan khushi pabole, ami khan tahan ke bhal feel kuri dibole, nohole tahan ke ekdom bhal lagai dibole, ami khan moikhan la best to di kena ami khan la ghor hoile bi, ami khan kha lua hoile bi thik thak kurina prepare kure to na ami khan la guest khan karne. Etu nishina aji prophet Malachi para bi ami khan ke etu shikabole try kuri ase de. Ami khan bi as a Christian, ami khan bi ami khan laga spiritually to enika preparation lobo lage. Ami khan laga spiritual life bi enika prepare thakibo lage. So that ami khan laga Savior, ami khan laga Isor, ketia tai second time ami khan logote ahibo, tai ami khan ke dikhi na khushi pabo lage. He must be pleased and happy by seeing our spiritual preparation. Amen. To kinika ami khan spiritually prepare kuribo? Etu kotha bhal para hunibi de. It is by repentance. Ami khan bi ami khan la ghor te guest khan aha time te ki khushi napabo, ki bhal nalagibo, etu saman khan to ami khan la common room para hoile bi, ghor para hoile bi, ami khan hatai diye to, nohole bi cover kuri diye. So that ami khan la guest khan to etu nadikhibole karne, nohole bi guest khan la suku te nagiribole karne. Etu nishina apni laga jiban te bi ki ase, etu apni phelai dibo lage. Apni jane etu tu Isor khushi napai. Apni jane etu thakishe koile Isor tu ketia bi please nahobo. Apni bi etu phelai dibo lage to na. Etu karne aji prophet Malachi para ami khan ke etu challenge kuri ase de. Ami khan bi Isor ahibole ase kowa to jane. Aro ami khan bi etu karne as a Christian, as a believers of God, ami khan bi etu la preparation to loi ase. Aro etu Christmas, etu season bi etu same ase. Ami khan etia toh fleshly he etu preparation toh loi ase. Hoile bi spiritually bhabi saishe koile toh ami khan spiritual preparation toh he main hobo lage. Toh apni bi apna laga master, apna creator, apna Isor toh apna jiban te ahibole asile apni bi kinika preparation lobo? Apni bi apni laga ki best toh di ase taike khushi kuribole? Apni ekbar nijor check kuri sabi toh nijor ke kiba ase niki apni ke hinder kuri ase apna spiritual preparation te? Tenehole repent kuribi de, time toh thakia time te. Aro ready kuri lobi. So that tai ketia ahile bi apna jiban te, tai apni ke dikhia time te well prepared dikhibole lage. Amen. Etu karne as a Christian, aji mohan ekjon ekjon ke moi etu he kobole mon. Ami khan etu season te alag alag preparation khan loi ase, alag alag planning khan kuri ase. Hoile bi sobse dangor kotha tu, kun laga naam te kuri ase, kun karne kuri ase, tai khushi ase na nai? As a Christian, nohole bi as a Christian family, ami khan sob manu bi ekjon ekjon ke gift dia, nohole ekjon ekjon ke cheer kura, ekjon ekjon ke bless kura, etu khan bi bishi kuri thake, aro etu bi bhal ase, kuribo lage, aro kuri thakibi, etu he encourage kure. Hoile bi etu pra bi sobse zaruri aro sobse important tu ki ase koile, ami khan laga Isor, ami khan laga Prabhu Jisu ke, tai ke khushi kuri ase nai, tai karne eku preparation lua ase nai? Aro moi kile aji etu kotha tu koa ase koile, ki jane kunba manu karne etu message tu last message bi hobo pare de. Kunba karne etu last opportunity bi hobo pare, kunba karne etu ekta warning bi hobo pare. Ami ke negatively nalobi, hoile bi just take this message as an opportunity for you. Ki jane ami khan second chance repent kuribole napabole bi pare. Etu karne etia he time ase aro etu time to he ase. Just to repent and prepare your way for him as he is coming soon. Etu karne next moment, next turn, next minute, next hour, next day, etu narukhi jabi. Praise the Lord. And another part of the story, etu bi ekta ase. Aji ami khan laga majo te kunuba manu, Hoi, Isor ke toh biswas kore, jani ase Isor toh ase. Hoile bi apna khan life te apni dukh toh khotom nahoi, problem toh khotom nahoi, poverty toh khotom nahoi. Apni bishi financial crisis te bi thakibo pare. Apni ekta bishi prarthana kura manu bi hobo pare, bishi Isor jana manu bi hobo pare, hoile bi apna life te blessing na dikhia manu ekta ase niki? Aru kunba kunba time te apna faith bi bishi komjor hoi jai niki? Exactly etu Israelite khan nishina. Ketia tahan bi exile period te thakishe, ketia tahan bi tahan la ghor pra dur thakina dusra country te manu la slave kura time te tahan bi bishi deri ena thaka karne Isor la opor te bi trust toh hari kena thakishe. Ki jane aji kunba manu ami khan laga jivan te bi eneka hoina ase hola, apni bi apna laga Isor ke faith toh, trust toh kuribo napari na buhi ase hola. Kintu apna problem, apna financial crisis khotom hi nahoi. Eku rasta na dikhe. Hoile bi dusra manu khan, Isor najana manu khan toh eman prosper hoi ase, eman age uthi ase, eman age bari ase, sob te bi prosper kuri ase. Whereas apni jinda Isor ke janile bi, tai ke worship kura piche te, tai ke praise kura piche te, tai ke biswas kurina thaki ase, hoile bi apna laga problem apna family te he bishi. Aru etu sai kena apna Isor opor te biswas bi komjor hoi ja ase hola, tinole etu good news toh apni karne ase de. Aji la message toh apni karne ase. Isor toh apna jivan te ahibole ase. Just prepare your way for him. Tai karne rasta toh banai na rakhibi. Spiritual preparation lobi. Isor toh apna family te, apna personal life te, apna business te, apna financial life te, sob te tai ahibo. Etu karne tai ahishe toh, ami khan ke sob pra bi free kuribole karne, from all our debts, from all our penalty, from all our punishment, tai etu sob pra ami khan ke free kuribole ahishe toh. Aru etu good news toh luina ahishe toh. Amen. Etu karne ami najane apni la at present condition kinika ase, kuntu stage te ase, kuntu jaga te ase, apna family hoile bi, apna business hoile bi, apna ministry hoile bi, apna relationship hoile bi, apna financial condition hoile bi, ami najane. Hoile bi aji etu kotha ekta apni ke janai dibole mon ase. Hoi, apni bishi lamba rukhishe hola, apna prayer la answer pa nai hola. But this year, aru etu time te, etu season te, etu message toh ahi ase de, apni khan sob karne bi. If you prepare your way for him, he will definitely come. Aru Jisu toh hosa bi ahibole ase aru tai ahibo de. Etu karne apni ekbar nijor ke check kurina sabi. Eku ase apna laga preparation te apni ke hinder kuri ase, etu ke hatai dibi apna life pra. Aru etu hindrance tu ki ase koile, apna bia adot hobo pare, bia kam hobo pare, bia niyom hobo pare. Apni he jani ase, apna life te apni kineka thaki ase, aru apni he jani ase kuntu bia ase. Etu karne jani jani na etu rakhi na thakibi, etu ke hatai dibi. So that apna preparation te etu pra eku hinder na kuribole. Mon te rakhibi, ami khan bi ketia guest khan ami khan la ghor te ahibole de, ami khan bi thik thak prepare kurina rakhi do tahan karne, so that tahan bi khushi pabole. Etu nishina aji apna jivan te bi Isor ahibole ase koile apni bi thik pra preparation toh lobi. See, we all want God's blessing to come in our life. We want God's blessings in our families. We want God's blessings in our business. We want God's blessings in everything that we have or we are involved. Aru etu ekla nohoi, ami khan he Isor la blessing lage etu nohoi na, Isor bi ami khan ke bless kuribole mon. Aru tai etu hodai kuribole icha thake de. Hoile bi ami khan laga kunba adot bia, kunba niyom bia, kunba kiba ekta thakibo, utu pra ami khan ke hinder kure. Ami aru ami la Isor la majo te. Etu karne etu toh apni jani ase toh ki pra apni ke hinder kuri ase. Aji etu hindrance toh phelai dibi na. Kuntu Isor ke khushi nakure, etu olai kena phelai dibi na apna life pra. Ki hindrance toh ase, etu ekbar sabi na. Apni jani ase bar bar etu karne apni Isor la age te bi ghiri thake, nohoile bi napuncha hoi jai. Etu hindrance ke aji phelai dibi de, aru sabi. Kineka Isor apna jivan te, apna parivar te, apna kam te, apna ministry te bi, sob area te bi apni ke tai bless kuribo. Aru etu he ami khan la main reason ase toh, because we all want God's blessings in our life. Aru etu expectation, etu he preparation hobo lage toh as a Christian, etu season te. Amen. Etu karne lastly moi etu koina aji moi la message wind up kuribole mon ase. Bishi manu la alag alag reason thakibo etu season te preparation kura la. Hoile bi as a Christian moi tu etu he encourage kuribole mon ase. Ami khan bi Malachi pra ami khan ke hikai dia nishina, ami khan bi aro deeper aro spiritual preparation tu he bishi important dibo lage. Ki nimite koile ami khan kuno bi najane ketia Isor toh ami khan la jivan te ahibo, ami khan ke log pabo. Etu karne ami khan bi prepared ase na nai, tai ke log pabole, nohoile bi tai ke welcome kuribole ami khan bi prepared to ase na nai? Nai koishe koile, itya pra ami khan preparation to lobo lage. Itya pra tai karne rasta to banai dibo lage, so that tai aha time te eku hindrance napabo lage. Aro apni hoile bi, moi hoile bi, eku sorom nakhai na face to face tai ke khara kurina log pabole paribole lage. Etu assurance apni aji ase koile to apni right track te ase de. Isor aji apna jiban te ahishe koile apni bi tai ke face kuribole ready ase na nai? Nohoile bi Isor bi apna laga life te ahibole apni bi prepare kurina ase na nai? Jodi apni prepared ase koile to, you are in a right track. Hoile bi prepared nai koile to, taratari kuribi, repent kuri lobi de. Time to bishi nai. Next moment karne narukhi jabi. Ki change kuribo lage, change kuri lobi. Kuntu jaga pra hatibo lage, tate pra hati jabi. Kuntu rasta pra mon ghurabo lage, tate pra mon ghurai lobi. Kuntu bia adot apni charibo lage, etu ke bi chari dibi. Aro nijor ke fully prepare kurina rakhibi tai la age te, so that you can receive what God has for you in this season. Amen. Moi iman de Isor la kotha tu kobo, hunya de Isore apni sob ke bi ashirwad pabole dibo. Thank you and God bless you all. Ahibi, ekta chutu prarthana kurina aji la message tu yate wind up kuribo. Sob manu bi suku bon kuribo, matha niche kuribo, prarthana ekta kuribo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Sorgo thaka Baba Isor Prabhu Jehovah, aro ekbar apna age te apna bacha Jisu Krista apni para morom kura, apni para khushi pa talam te ahi ase. Isor apni ke dhanyavad dina ahi ase. Aji aro ekbar apna jinda kotha para ami khan sob ke bi remind kuri dia hosa bi ase Isor. Ami khan tu etu Christmas season te bishi busy. Aro alag alag preparation, alag alag planning te ami khan bishi busy. Naam toh apni ase, reason toh apni ase, season bi apni he ase. Hoile bi ami khan sob bi alag alag way te he jai jai. Hoile bi Isor aji dhanyavad di ase, aji apna word pra ami khan sob ke bi remind kuri dia toh sobse important toh apni he ase Isor. Aro apni karne ami khan preparation toh lobo lage. Apni nathakishe koile ami khan eku meaning nai. Apni kuntu jaga te nathakibo tate eku blessing nai. Etu karne Prabhu Jisu, aji kiman manu etu message toh hunishe, kiman manu etu realize kurishe, yes Lord, apni karne he ami khan prepare kuribo lage, apni ke he welcome kuribole karne ami khan prepare kuribo lage. Aru eku hindrance jodi aji moi la bitor te, moi la bitor bi ase koile, Isor etu moi ke reveal kuribi, Holy Spirit pra ami ke janibole dibi, aru etu pra ami la jiban pra hatabole dibi Isor. Etu ke overcome kuribole ami ke ashirwad kuribi, aru kiman manu etu huni ase, tahan sob ke bi apni ashirwad kuribi de, koina pratna kuri ase. Aru Isor kiman manu tahan la nijor la life ke apna age te humble kuri ase, surrender kuri ase. Tahan laga adot bia hindrance khan pra olabole mon ase, overcome kuribole mon ase. Isor etu khan sob ke bi apna povitra atma pra hohai kuri takot dibi de koina pratna kuri ase. So that tahan bi apni ke bhal pra welcome kurina, taiki apni ke accept kuribo paribole, apra apni ke lui kena etu season te celebrate kuribo paribole apni bless kuri dibi de koina pratna kuri ase. Shuru pra luina last tak apni apna povitra atma pra hohai kuri dia karne etu karne apni ke dhanyavad di ase. Sob glory, honor, praise, worship apni di kena Nazareth Jisu Krista apni pra morom kura bachan de etu sob pratna mangi di ase. Amen. Praise the Lord. Thank you and God bless you all.